Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi 'ala kulli hal. Wa idza ta'ammalta muntaha nadharul faqih alimta annahu la yujawizu hududad dunya ilal akhirah. Wa idza ta'ammalta lan ing dalem nalikane angen-angen sapa sira muntaha nadharil faqihi ing katoke utawa ing pungkasane pandangane wong sing alim fikih. Alim ta moko ngerti sapa sira annahu ing setuhune nadharul faqih iku la yujawizu orang lewati apa nadharul faqih hududad dunya ing pira-pira batas dunya, orang lewati ilal akhirati tumeka marang akhirat. Wa idza arafta lan ing dalem nalikane ngerti sapa sira hadza ing iki annahu la yujawizu hududad dunya ilal akhirah fi hadhihi salasati ing dalem ikilah telung perkara. Fi hadhihi salasati ing dalem ikilah telung perkara wingi diterangno yaiku rupane Islam, loro salat, telu tentang halal dan haram. Ya fawwa mongko utawi annahu la yujawizu hududad dunya ilal akhirah fi ghairiha ing dalem sakliyane telu adharu iku luwih petela. Jadi Imam Ghazali mendasari beberapa keterangan yang nanti akan disampaikan bahwa orang-orang yang ahli fikih, yang pakar dalam urusan fikih itu hanya menghukumi urusan-urusan yang nuansanya adalah duniawi. Jadi orang kaitannya kalau urusan apa? Akhirat. Ya, jadi ini cara gampangane nek urusan dohir kok wis ketok apik ya divonis apik, ketok elek ya divonis apa? Elek. Nggih. Jadi orang ngerti urusan-urusan sing kaitane karo akhirat. Yang pertama amal Islam anapun utawi Islam. Kajiannya ulama-ulama ahli fikih yang berkaitan dengan Islam. Fayatakallamu mongko iku ngomong. Fayatakallamu mongko iku ngomong utawa membahas sapa al-faqihu wong kang alim fikih fima ing dalem perkara yasihu kang sahun apa ma minhu saking Islam wa malan perkara yafsudu kang rusak kum apa ma wa fi syurutihi lan ing dalem pira-pira syarate Islam wa fi syurutihi lan ing dalem pira-pira syarate Islam walaisa lan ora ana sapa al-faqih yaltafitu iku noleh sapa al-faqih fihi ing dalem Islam illa ila lisani kejaba marang lisan. Illa ila lisani kejaba marang lisan. Wa ammal qalbu lan anapun utawi ati. Wa ammal qalbu lan anapun utawi ati fa kharijun mongko iku perkara kang metu an wilayatil faqihi saking wilayahe wong sing alim fikih. Bi azli Rasulillah kelawan mecate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mecat arbabas suyufi ing pira-pira wong kang duweni pedang wasaltanati lan kekuasaan anhu saking qalbi
anhu saking qalbi, saking ati. Jadi poin yang pertama yang digunakan contoh oleh Imam Ghazali adalah kajian tentang Islam. Jadi ulama-ulama ahli fikih itu kalau mengkaji tentang Islam, wong kuwi diarani muslim ku standare apa, syaratnya apa. Itu ternyata ulama-ulama ahli fikih juga yang dilirik, yang dikaji adalah kira-kira lesane ngucapno la ilaha illallah utawa ora. Jadi ora ono kaitane karo ati. Jadi selama orang itu mengucapkan la ilaha illallah, mengucapkan dua kalimat syahadat, maka orang yang mengucapkan maka sudah disebut apa? Islam. Begitu pula kaitannya dengan orang yang keluar dari Islam. Oke, kaitannya orang yang keluar dari apa? Islam. Kalau ada orang yang mengatakan bahwa Tuhan itu tiga, cukup dengan mengucapkan seperti itu, maka seorang yang ahli dalam bidang fikih maka boleh menghukumi bahwa orang tersebut adalah murtad. Jadi yang dilirik, yang dikaji oleh ulama-ulama ahli fikih adalah hukum dohir. Nek coro mayoritas ulama itu punya konsep di mana nahnu nahkumu bidzahir wallahu yatawalla sarair. Jadi kita ini, orang-orang seperti kita ini boleh menghukumi orang lain itu hanya berdasarkan dohirnya seperti apa. Ketoke kayak apa? Ketoke apik ya sampean vonis apik, nek ketoke elek sampean vonis elek. Mboten napa-napa. Nggih, karena memang aturannya seperti itu. Jadi nahnu nahkumu bidzahir, kami menghukumi berdasarkan dohir tok. Lah adapun nanti dalam urusan hati ini itu adalah wallahu yatawalla sarair. Dalam urusan hati urusannya pangeran. Sehingga artinya gini, sampean boleh menghukumi secara dohir si A elek. Meskipun indallah itu mungkin orang tersebut adalah orang baik. Okay. Jadi sampean memvonis si A elek, tapi ternyata indallah orang tersebut adalah orang baik. Ini betul napa-napa dan sampean tidak disalahkan. Karena memang kita hanya diperbolehkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghukumi berdasarkan dohir. Adapun urusan hati ini wong iku urusane antara orang yang memiliki hati dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane tim berikut juga dicontohkan kalau dalam urusan hati itu bukan kapasitasnya, bukan wilayahnya orang yang pakar fikih. Terbukti apa? Terbukti ternyata Rasulullah itu tidak memperkenankan orang-orang yang di situ punya otoritas, punya kekuasaan untuk memvonis seseorang yang berdasarkan atine wong kuwi. Semisal contohnya kayak gini, ono wong ngucapno la ilaha illallah, tapi ternyata orang yang melihat atau dari pihak pemerintah delok wong kuwi kok ternyata ketoke ngucapno la ilaha illallah ora tenanan. Mau basa-basi tok. Itu enggak boleh pemerintah kemudian memvonis orang tersebut adalah orang murtad. Dohire kok wis ngucapno la ilaha illallah ya wis berarti tiarane apa? Islam. Wis. Lah adapun faktanya nanti murtad, yaitu urusannya orang tersebut dengan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Haitsu qala ing dalem sekirene ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane hala syaqaqta an qalbi. Hala syaqaqta. Mbok yo nyigar sapa sira. Mbok yo nyigar sapa sira an qalbi saking atine wong. Fi qalbi ing dalem ati an qalbi saking atine wong. Fil ladhi ing dalem sahabat. Fil ladhi ing dalem sahabat kotala kang mateni sapa alladhi. Mateni man ing wong takallama kang ngucap sapa man. Takallama kang ngucap pun sapa man, ngucap bi kalimatil islami kelawan kalimat Islam, yakni kalimat syahadat mu'tadhiran. Mu'tadhiran halih wong kang ngowahi alasan bi annahu kelawan setuhune man qala iku ngucap kono sapa man dalika ing mengkono-mengkono kalimatil Islam min khaufi saifi krana wedi pedang, yakni wedi dipateni. Bal yahkumu balik ngukumi sinten al-faqih wong kang alim fikih bisi hatil islami kelawan sae Islam
tahta dilali suyufi ing dalem ngisore ayang-ayange pedang. Dadi umpama ana wong sampeyan arep bacok nggih, sampeyan arep bacok wong sing ning kono ora Islam, kemudian pada saat sampeyan arep bacok kok ternyata ngucapno dua kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, berarti wong kuwi tetep diarani apa? Islam. Nggih. Ma'annahu ing dalem sertane setuhune wong atau alladzi mau ya'lamu ngerti sapa wong anna saifa ing setuhune pedang iku lam yakshif ora buka kono apa pedang lahu kedue wong an syubhatin saking keraguan walam yarfa lan ora iso ngilangake apa pedang an qalbi saking atine wong bisyawatal jahli ing tutup rupane ora ngerti wal hayrati lan kebingungan walakinnahu lan angin tetapin wong iku musirun wong kang awe isara ala sahibi saifi ing atase wong kang duweni pedang fa inna saifa krana setuhune pedang iku mumtadun den dawaake utawa diunus ila raqabati marang gulune wong wal yadda lan setuhune tangan iku mumtadatun dadi dawa ila malihi marang bondone wong. Dadi intine ngene iki kaitane karo Islam ya, sing jelas tadi sudah saya katakan bahwa kita hanya diberi kewenangan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kewenangan oleh Rasulullah, nahnu nahkumu bidzahir wallahu yatawalla sarair ya, wallahu yatawalla asarair. Kita hanya diperbolehkan menghukumi berdasarkan zahir. Adapun urusan hati itu adalah antara orang yang memiliki hati dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampai Allah hadis innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum nggih. Dadi pangeran iku ora kok ndelok fisike sampeyan, tetapi pangeran iku ndelok atine sampeyan. Hadis yang seperti ini adalah hadis yang digunakan untuk masing-masing pribadi kita. Ya, jadi target masing-masing dari kita adalah memperhatikan hati kita, bukan hanya memperhatikan apa fisik kita. Tapi kalau sampean pengen menghukumi orang lain, ya, pengen menghukumi orang lain, tetap menggunakan panduan nahnu nahkumu bidzahir wallahu yatawalla sarair. Ya. Semisal di sini yang dicontohkan oleh Imam Ghazali adalah kaitannya nek ana wong ngucapno la ilaha illallah, lambene ngucapno la ilaha illallah, tapi atine blas ora mantep karo isine la ilaha illallah. Iku cara aturan dunya iku hukume piye? Dalam aturan fikih kita nggih, dalam aturan fikih kita, orang yang seperti itu tetap dihukumi muslim. Meskipun atine kuwi ora mantep karo ucapan la ilaha illallah, ora mantep bahwa Rasulullah Muhammad itu adalah Rasulullah, tetap divonis apa? Muslim. Oleh karena itu, sekelas Rasulullah saja, orang yang di situ resmi mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, itu kadang tidak melakukan sebuah sikap karena memang tek delok zahire kuwi Islam. Satu contoh diantaranya, mungkin banyak orang yang di situ bertanya-tanya, nek mikir tapi ya, nek mikir, mungkin ada orang-orang yang bertanya-tanya, Rasulullah itu kan tahu bahwa sebagian orang yang berada di sekeliling beliau itu ada yang munafik. Munafik itu artinya kalau zamannya Rasulullah adalah dohire ning kono Islam tapi atine ning kono kafir. Iku munafik zamannya Rasulullah. Ojo salah paham ya. Nek munafik zaman akhir itu kan mungkin karena memang sifatnya seperti sifat munafik tapi tetap divonis Islam. Contoh kaya ono wong janji ora tau nepati, itu akhlaknya munafik tapi tetap divonis apa? Islam nggih. Munafik zamannya Rasulullah itu Rasulullah tahu bahwa si A ini adalah munafik, itu ngerti. Kalau munafik berarti cara hukum antara orang tersebut dengan Allah itu adalah ya kafir. Wong nek kafir berarti cara tepatnya gak apa-apa. Tapi Rasulullah ternyata memilih sikap enggak usah dibunuh. Di antara yang disampaikan oleh para ulama, kenapa Rasulullah itu tidak membunuh orang-orang yang jelas munafik padahal Rasulullah itu dapat wahyu? Karena Rasulullah
itu khawatir nanti kalau ada orang munafik kok sampai pateni Rasulullah, komentarnya orang-orang kafir, nanti ada sebuah pernyataan bahwa Rasulullah itu mateni sahabate piyambak. Karena mbok piye-piye wong munafik itu secara zahir ya koyo sahabate Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi mboten mateni sapa? Wong munafik, gara-gara kuwatir. Engko nek sampai mateni wong munafik, ana omongan-omongan sangka musuh Islam bahwa Rasulullah membunuh sahabatnya sendiri. Padahal dalam catatan sejarah Rasulullah itu perang berulang kali, nggak pernah itu membunuh orang. Okay? Itu diantara mazhar Rasulullah, diantara keistimewaan Rasulullah. Rasulullah itu perang bolak-balik. Bahkan dalam catatan sejarah itu 27 peperangan. Tapi anehnya tidak ada satupun orang kafir yang terbunuh di tangan Rasulullah. Panjen tangannya suci kayak ngono, ape mateni wong ku ya ora iso. Nah, tangannya sampai kriminal, alamat dipanjen wong elek ngono ya. Rasulullah itu enggak. Ya. Itu diantaranya, ya. Jadi kenapa kalau sampean tanya atau orang-orang yang di situ orang mikir Rasulullah itu tahu si munafik itu siapa, si A ini munafik, si B ini munafik, tapi kenapa tidak dibunuh? Padahal jelas itu adalah orang kafir yang secara zahir ketoke Islam. Ternyata jawabannya para ulama, karena Rasulullah itu nanti khawatir ada omongan-omongan dari luar musuh-musuh Islam yang mengatakan Rasulullah membantai sahabatnya sendiri. Itu yang pertama, ya. Kemudian yang kedua yaitu peristiwa Usamah bin Zaid. Ya, jadi ning kene iki tadi ada hadis sedikit hala saqaqta an qalbi fil ladzi qatala man takallama bi kalimatil Islam mu'tadiran bi annahu qala dzalik min khaufi sayf. Itu adalah peristiwa peperangan ning gone zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ngene nggih. Wonten sahabat Kanjeng Nabi niku asmane Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid itu tergolong seorang sahabat yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngantos-ngantos Usamah bin Zaid, nggih. Usamah bin Zaid itu kalau di kalangan para ulama itu mendapatkan gelar Hibbu Rasulillah. Hibbu Rasulillah itu kalau diartikan adalah orang yang dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan hanya Usamah tok, tapi bapaknya Usamah yang namanya Zaid itu juga disebut Hibbu Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi wong sing tik senengi Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal itu budak, dulunya budak, gitu. Tapi pada akhirnya dipek atau diangkat anak oleh Rasulullah, tapi tetap tak senengi Rasulullah. Ya. Jadi gelare mawon Hibbu Rasulullah, wong sing paling tak senengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu Usamah, ya, Usamah bin Zaid dengan para sahabat melakukan peperangan ning gone tanah Basrah. Nggih, ning gone tanah Basrah. Basrah itu kalau sekarang ya Baghdad. Nggih, kalau sekarang ya Baghdad itu. Baghdad. Kalau dari pusat Irak, kalau dalam peta itu sekitar 580-an kilometer. Kalau dari pusat Irak sekarang. Tapi posisinya di Baghdad. Jadi Usamah bin Zaid nanti diutus Rasulullah untuk perang di tanah Basrah. Ternyata pada saat melakukan peperangan itu ada peristiwa yang di situ seringkali disampaikan oleh para ulama, yaitu ono wong kafir karena memang pinter perang, pinter politik, pinter diplomasi. Jadi pada saat dia perang itu banyak sekali orang-orang Islam yang terbunuh di tangan dia, di tangannya orang kafir. Namanya siapa? Saya nggak tahu, yang jelas itu disebutkan adalah orang kafir. Jadi orang kafir pinter perang, banyak pasukan-pasukan Islam yang meninggal di tangannya. Lah Usamah bin Zaid itu gak terima. Mosok koncoku dipateni. Koncoku sak munake dipateni. Bahkan Usamah bin Zaid itu apal koncone sapa wae sing dipateni apal. Akhirnya Usamah bin Zaid dengan salah satu sahabat Ansor iku ngeroyok wong kafir kuwi. Dikeroyok, pada saat dikeroyok ternyata wong kafir itu dalam kondisi terpojok. Dalam kondisi terbocok. Sehingga ketika dalam kondisi terpojok, orang kafir itu ternyata spontan mengucapkan la ilaha illallah. Mengucapkan la ilaha illallah. Lah koncone Usamah, yakni sahabat Ansor tadi, itu tidak berani membunuh.
Karena dia menyadari bahwa orang ini sudah mengucapkan la ilaha illallah. Tapi Usamah goro-goro wis ora trima, paling ngucapno la ilaha illallah ya gen ora dipateni wae kok ya. Gen apa dipateni. Akhirnya ditusuk nganggo tombak. Ya mati. Nggih, spontan mati. Nggih, langsung ditusuk nganggo tombak. Nggih, saking mangkle Usamah, gara-gara kancane wis pirang-pirang dipateni. Bareng kuwi arep dipateni kok ngucapno la ilaha illallah. Nggih. Akhirnya ketika Usamah bin Zaid dengan rombongan orang-orang Islamku sampai ning Madinah, ternyata Rasulullah mendapatkan kabar bahwa tadi ada peristiwa yaitu Usamah mateni wong sing ning kono ngucapno la ilaha illallah. Itu spontan Usamah bin Zaid itu senene kanjeng Nabi. Nah, di antara yang disampaikan oleh Imam Ghazali senene kanjeng Nabi yo halasaqtan qalbi. Sampai nek pengen bukti tenanan iku bener ta ora sangka atine, iku ya sampean coba sigaren atine. Padahal umpama sigar tetep ora ketok iku bener ta ora ya. Tapi ki menengko kanjeng Nabi nyeneni sapa? Usamah. Meskipun Usamah itu sudah menyampaikan alasannya berulang kali bahwa orang tersebut itu mengucapkan la ilaha illallah pengen ora dipateni. Ngono tok. Tapi alasan itu tetap tidak diterima oleh Rasulullah SAW sampai Rasulullah ngendikani Usamah bin Zaid berulang kali, piye sok ben pertanggungjawabanmu ketika berhadapan-hadapan dengan kalimat la ilaha illallah. Ono wong ngucap la ilaha illallah kok sampai apa? Pateni. Dan itu diulang-ulang Rasulullah. Sampai Usamah bin Zaid kuwi punya keinginan, ya Allah, aku Islam kok kedisiin biyen. Aku pengen Islam saiki. Soalnya apa? Nek pas Islam waktu senene kanjeng Nabi, berarti dosa-dosa sadurunge kuwi wis ilang kabeh. Tapi pada saat beliau ikuti senene kanjeng Nabi, beliau sudah Islam lama. Berarti dia membunuh orang kafir yang mengucapkan la ilaha illallah secara zahir tetap vonis dosa. Ngono lho, ya. Jadi ini sekelas Usamah ya. Wong sing paling tidak senengi kanjeng Nabi, ternyata ketika melakukan kriminal tetap tidak senengi kanjeng Nabi. Jadi bukan berarti kemudian kanjeng Nabi itu terus alus tok mboten nggih. Dalam kondisi tertentu kanjeng Nabi tetap muring-muring. Nggih. Sampai alasan yang disampaikan oleh Usamah bin Zaid yang mengatakan kepada Rasulullah, orang kafir itu mengucapkan la ilaha illallah itu supaya terhindar agar dia tidak apa? Dibunuh. Tapi alasan itu tetap tidak diterima. Bahkan kanjeng Nabi mengulang-ulang kata, piye pertanggungjawabanmu somben ketika berhadapan-hadapan dengan la ilaha illallah itu sampai diulang-ulang dalam hadis itu. Mulane prinsipnya Sayyidina Umar, ya, prinsipnya Sayyidina Umar iki semoga sampean cekeli ila yaumil kiamat. Karena kalau sampean menggunakan sistemnya Sayyidina Umar itu enggak apa-apa kok. Ya enggak apa-apa. Satu contoh seperti ini. Sayyidina Umar itu nanti ngendikakno. Zamannya Rasulullah itu masih enak. Artinya enak kalau ada orang yang salah yang layak untuk divonis maka wahyu turun. Jadi Rasulullah itu enak. Nggih, iku cara prinsip Sayyidina Umar. Enaknya dalam artian umpama si A iku dohire apik. Tapi jero atine kok elek, Kanjeng Nabi ngerti wong ana wahyu. Sedangkan setelah Kanjeng Nabi itu meninggal, wahyu sudah tidak turun lagi. Sehingga kami, yakni Sayyidina Umar mengatakan, kami akan menganggap orang yang dohirnya baik tetap saya vonis baik, meskipun dalam atine gue elek. Tapi kalau ada orang kok ning kono dohire elek, tetap saya vonis jelas, meskipun dalam hatinya tetap dia ini apa? Wong apik. Paham ini ya? Jadi semisal satu contoh di ngene ya. Umpama sampean delok tanggane sampean kok ternyata satu contoh ngombe miras, sampean ngerti. Ya wis sampean vonis elek ora apa-apa. Wong kuwi ngombe miras, enggak apa-apa. Karena secara zahir memang apa? Ngombe miras. Adapun ternyata pada saat malam hari orang tersebut ku tobat, itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sampean memvonis itu tidak salah. Karena kita bukan nabi. Karena dalam satu sisi, kalau semua langkah kita cocokkan dengan kanjeng Nabi Muhammad, kita gak bisa. Contoh seperti ini. Dulu ada zaman kanjeng Nabi, itu ada orang yang zina. Ada orang zina, wong wedok zina. Karena wong wedok kuwi pengen tobat, akhirnya menghadap kepada Rasulullah.
menghadap Rasulullah, ditakoki Rasulullah, awakmu hamil? Nggih Kanjeng Nabi hamil. Ya wis, sampean lahirno dhisik. Engko nek wis lahir, sampean lagi rene meneh. Kemudian wong wedok itu pada akhirnya ya hamil, melahirkan. Setelah melahirkan sowan meneh ning Kanjeng Nabi, pengen teh hukum. Nggih, pengen teh hukum. Ketika menghadap Rasulullah, Kanjeng Nabi kula sampun nglahirake. Itu masih ditanya oleh Rasulullah. Wis mbok susoni sampai 2 tahun ta durung? Dereng Kanjeng Nabi, "Ya wis susoni sampai 2 tahun kok sampean mrene meneh." Akhirnya susoni sampai 2 tahun. Setelah 2 tahun anak itu ditinggalkan, wong wedok sowan meneh ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya sanksi kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya disanksi. Ketika disanksi nggih, dirajam lah nggih, dirajam tutuki nganggo watu sampai meninggal. Itu ada sebagian sahabat yang komentar. Nggih, ada sebagian sahabat yang komentar. Lah iya wong kok eleke koyo ngono. Kanjeng Nabi mendengarkan itu. Ya. Mendengarkan bulian itu. Komentarnya Kanjeng Nabi malah sebaliknya. Awak mau ngomong koyo ngono. Jangan-jangan orang itu sudah tobat. Bahkan Kanjeng Nabi ngendikane tobaté wong iki tek banding penduduk Madinah luwih dhuwur, luwih unggul tobaté wong iki dibanding tobaté penduduk Madinah. Zaman itu zamannya sahabat wong apik-apik kabeh. Nggih. Ini Rasulullah menyikapi seperti ini wajar. Kenapa? Rasulullah dapat wahyu. Sedangkan kita kan gak dapat wahyu. Engko akhirnya malah dadi dukun sampeyan dadi wahyu nggih. Dadi yang jelas kita diberi panduan oleh Rasulullah, diberi panduan oleh Sayyidina Umar bahwa nahnu nahkumu bidzair wallahu yatawalla sarair, bahwa kita boleh menghukumi orang lain berdasarkan zahirnya meskipun dalam urusan hati ini ternyata apik utawa swali. Ya. Mulai cerita-cerita yang seperti itu ya dianggap maklum saja. Dulu diantaranya yang pernah kejadian, ini cerita fakta adalah kaitannya dengan ada orang itu kalau malam itu mesti metu saka omah. Wong soleh, waliun min auliyaillah, nggih, metu saka omah. Kemudian beliau iku nek dalu mara ning gone begenggek. Angger begenggek arep metu saka omahe dhewe, iku tek bayari. Karo tek omongi, wis malam iki sampean ora usah metu omah. Dadi kira-kira begenggek kuwi ora metu omah, gara-gara wis cukupi duwite ngono lho ya. Sampeyan ora usah metu saka omah, wis iki tak wehi duit. Ngono kudune aja ngomongi tok ya, aja metu ya, tetep metu ya. Maksudnya butuh duit ora boyo apa duit. Kemudian kebiasaan yang kedua yang sering kali dilihat oleh masyarakat adalah nek ono minuman keras mesti dituku. Nggih. Wali iki nggih, angger ono minuman keras, masyarakatnya kok nggo minuman keras mesti dituku. Tega mulai. Nggih, tega mulai. Bareng kok nek wis tekan omah, miras kuwi tek buak ning gone jeding. Itu kebiasaan beliau seperti itu. Sampai pada akhirnya wali ini meninggal ning gone Tengaratan. Karena masyarakat ngerti bahwa penilaian masyarakat wong elek, akhirnya ora ono sing ngurusi blas. Belas ora ono sing ngurusi. Datanglah Amirul Mukminin nggih, presiden cara gampangane blusukan. Presiden zaman biyen kan rapat viral ya, wajah-wajah terkenal aja sampean bayangno saiki nggih, dadi blusukan. Akhirnya Amirul Mukminin itu menemukan jenazah, ternyata masyarakat gak gelem ngopeni. Nggih. Akhirnya Amirul Mukminin itu ya golek alamate. Nggih. Setelah golek alamate ternyata sing nemoni bojone wali ngono. Akhirnya tego mulai, mayat itu tego mulai. Kemudian Amirul Mukminin nakoki ning gone bojone wali. Bojomu kenapa ninggal sampai kaya ngono kok masyarakat ora gelem apa ngopeni. Jawabane bojone karena yang mengetahui rahasianya adalah istrinya nggih. Cerita panane karo Amirul Mukminin. Dadi bojoku iku ning gone masyarakat terkenal elek. Soale nggadai kebiasaan sing ning kono cara masyarakat kuwi elek. Tapi hakikate apik. Dadi tiap dalu kuwi mara ning gone omahe begenggek dalam tujuan ngowahi duit supaya begenggek ora metu omah. Dadi ora nglakoni apa? Maksiat. Sing kedua, angger ana miras mesti tuku, tapi nek tekan omah tek buak ning gone jeding. Kebiasaan itu tiap malam ya dilakukan seperti itu. Lah itu menurut penilaian masyarakat iku elek. Tapi orang ngerti hakikatnya gak ono apa. Karena sudah mendengarkan cerita itu dari sang istri, akhirnya Amirul Mukminin itu memerintahkan seluruh ulama di negeri itu wajib nyolati. Jadi ya ketika sudah meninggal baru ketok ngerti nek iku waliun min auliya ya. Sampai para ulama seluruh negara itu ya, di semua negara itu akhirnya kok nyolati kabeh. Ya.
Lah, masyarakat menilai wong kuwi elek, nggih. Apakah di situ divonis salah? Secara Islam mboten. Karena memang secara dhahir ya elek. Adapun masalah hakikate kuwi apa iku urusane wali kuwi karo Allah Subhanahu wa taala, nggih. Dadi sampean silakanlah sampean hukumi tapi aja kesusu. Senengane wong kesusu itu ya. Sampean hukumi mboten napa-napa tapi menggunakan standar nggih. Nahnu nahkumu bil dzahir dalam urusan hati ku antara orang yang memiliki hati dengan Allah Subhanahu wa taala, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wis iki dadi senenane Kanjeng Nabi ning Usama bin Zaid, nggih. Padahal Usama bin Zaid itu tadi saya sudah katakan iku kekasih Rasulullah. Wong sing disenengi Rasulullah. Satu contoh di antaranya nggih. Sayyidina Umar iku nate, nggih. Iki saya cerita sedikit tentang Usama bin Zaid. Usama bin Zaid itu satu masa saumuran lah tergambaran nggih. Saumuran dengan Abdullah bin Umar bin Khattab. Ya, dadi Usamah kuwi koncone anake Sayyidina Umar, jenenge Abdullah. Sayyidina Umar iku saumuran karo Zaid. Zaid kuwi bapake sapa? Usamah. Nate pada suatu waktu Sayyidina Umar itu membagikan harta kepada Abdullah, yakni kepada putranya sendiri, dengan memberikan harta kepada Usamah. Tapi ternyata harta yang diberikan kepada Usamah itu lebih banyak daripada harta yang diberikan kepada putranya piyambak. Sampai putranya Sayyidina Umar kuwi nek cara bahasane wong saiki ya komplain. Nggih. Komplaine putrane Sayyidina Umar ning gone Sayyidina Umar. Jenengan kok nyukani kathah ning gone sapa? Usama, sedangkan ning nggonanku kok sithik. Padahal bapake Usama sing jenenge Zaid iku ketika hadir ning gone siji medan perang, pasti ayah saya juga hadir di medan perang itu. Artinya nilainya sama. Sayyidina Umar kalian Zaid nilainya sama. Jadi nek ana peperangan ning kono kok ana Zaid, berarti Sayyidina Umar ya ana ning kono. Akhirnya putrane Sayyidina Umar meminta penjelasan kepada Sayyidina Umar, kenapa jatahku kok luwih sithik dibanding jatah Usama. Ternyata jawabannya Sayyidina Umar, aku ora kok nyawang Zaid, aku nyawang bahwa Usama kuwi wong sing tik senengi Kanjeng Nabi. Nggih, wong sing tik senengi Kanjeng Nabi. Begitu pula bapake kuwi gelare mawon hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wong sing tik senengi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya dari prinsipnya Sayyidina Umar iki, Sayyidina Umar ora kok nyawang Usama itu siapa mboten. Bukan kok nyawang Zaid itu siapa, tapi Rasulullah tetap atine kuwi fokusnya ning Kanjeng Nabi. Karena Usama itu adalah orang yang dicintai Rasulullah, mulai jatahnya tak akehno. Lagi yang sulit, nggih. Sing angel. Dadi ta'aluke ati, hubungane atine Sayyidina Umar tetep ning gone Rasulullah, ora kok ning gone Zaid utawa ning gone apa? Usama. Dan ini seringkali dilakukan oleh para sahabat. Di antaranya satu contoh sahabat Bilal bin Rabah. Sahabat Bilal bin Rabah itu ketika beliau mau meninggal, itu bojone ku tangisan. Nggih, bojone tangisan. Lah sahabat Bilal akhirnya ngomong karo bojone apa anane? Awakmu ku nangis lha apa? Sesuk iku aku ketemu Kanjeng Nabi karo kelompoke Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi wis kapundhut nggih. Godan nalqa Muhammadan wa hizbah. Sesuk aku ketemu karo Kanjeng Nabi. Jadi sahabat itu ngerti kapundhute kapan ngerti nggih. Godan nalqa Muhammadan wa hizbah. Sesuk aku ketemu karo Kanjeng Nabi bersama dengan apa? Kelompoke. Ternyata benar. Iku saking kangene sahabat Bilal dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya meneh, iki saya ceritakan tentang hubungannya para sahabat, betapa eratnya dengan Kanjeng Nabi. Betapa eratnya dengan apa? Kanjeng Nabi. Supaya kita bisa meniru, satu contoh seperti ini, ada seorang habaib, kemudian kita seneng ya atas nama karena itu adalah putune Kanjeng Nabi. Jadi hubungannya atine kita tetap dengan Kanjeng Nabi. Hubungannya atine kita tetap dengan apa? Kanjeng Nabi. Contoh di antaranya nggih. Sayyidina Abu Bakar iku nate ngendikani
ning gone masyarakat, beliau ngendika Islame Abu Thalib ku luwih tak senengi daripada Islame Abu Quhafah. Padahal Abu Quhafah kuwi bapake Abu Bakar. Tapi Sayyidina Abu Bakar ngendika Islame Abu Thalib luwih tak senengi, lebih saya harapkan daripada Islame bapakku dewi. Kenapa Sayyidina Abu Thalib kok sampai ngendika kaya ngono? Karena Kanjeng Nabi itu sangat berharap Abu Thalib itu masuk Islam. Jadi sampai keluarga saja itu apa? Terkalahkan. Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab, Umar duweni bapak jenenge Khattab. Itu juga pernah ngendika utawa ngomong ning gone Sayyidina Abbas pada saat Sayyidina Umar ketemu kalian Sayyidina Abbas. Ngomongnya Sayyidina Umar, Islammu kuwi luwih tak arep-arep daripada Islami Khattab, Islami bapakku piyambak. Karena sampean iku pamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saking kuatnya, saking eratnya hubungannya sahabat dengan Rasulullah. Jadi orang sing sawang kok ora iki Abbas iki mboten nggih, tapi karena itu ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah kembali pada tema Islam, kembali pada tema Islam, karena kunci atau standar Islam itu adalah sing penting wong ku ngucapno la ilaha illallah. Dadi ngene nggih. Nek cara keterangane Abu Ya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, dunya saisine kita ciptakno. Kemudian ada kitab-kitab yang diturunkan di alam raya ini, mulai dari Al-Qur'an, Taurat dan seterusnya. Kemudian banyak utusan-utusannya Allah yang di situ diutus ning gone muka bumi ini. Semuanya itu hanya pengen membuktikan kebenaran la ilaha illallah. Nggih. Dadi aja sampean anggap remeh. Mulane sering aku nyampekno, kadang ana kalimat kuwi enteng, tapi indallah kuwi apa tenan. Bola-balik tak omong nggih, di antaranya adalah la ilaha illallah, di antaranya adalah alhamdulillah. Nek cara hadisku alhamdulillah tamlaul mizan. Sampeyan ngucapno la alhamdulillah sepisan lho. Timbangan ngamale sampeyan kuwi kebek. Dadi kalimat enteng tapi sampeyan ucapno iku apa tenanan. Kualitasnya lho cara gamane apa? Kualitasnya apa tenanan. Nggih. Dan di antaranya adalah la ilaha illallah. Kemudian Imam Ahmad bin Hambal ku nate ngriwayatno hadis. Ana wong lanang sok ben hisab. Sok ben menawa sampeyan melu nyekseni nggih, menawa melu nyekseni. Ana wong lanang kuwi cara gampangane rapote kuwi 99 kuwi abang kabeh. Dadi catetan ngamal iku elek kabeh. Nggih. Catatan ngamal elek kabeh. Lah pada saat kita dihisab itu kan omong-omongan langsung antara kita karo pengiran. Gak ono sing nengan-nengai. Nggih. Jadi pada saat kita dihisab, masing-masing kita itu dihisab, itu tidak ada yang menengan-nengai. Jadi langsung antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala nakoki ning wong lanang kuwi. Catatan iki bener ta ora? Kok elek kabeh. Nggih, catatan iki bener ta ora? Jawabane wong lanang kuwi kan ya ora wani bodho nek wani bareng karepe pangeran nggih. Nggih lho terus niku. Niku catatan amal kula elek kabeh banyak nggih. Nggih. Apa malaikatku khianat tapi sampai tegawe abang kabeh? Mboten, pancen niku leres. Niku amale kula. Kemudian semua amal itu diteliti ternyata apa kabeh? Hanya ada satu amal yang di situ bisa dijadikan hujah, bisa dijadikan sebagai pembela, yaitu wong kuwi tau ngucap la ilaha illallah. Jadi 99 rapot catatan amal itu ditimbang ning gone siji mangkok, sing la ilaha illallah ditimbang ternyata abot la ilaha illallah. Itu baru satu kalimat la ilaha illallah. Sampai ngucap la ilaha illallah itu berulang kali, ya. Meskipun kadang ya gak paham, seperti berulang kali, ya. Jadi ini cara Abu Said Muhammad di mana ono ning donya saisine iki diciptakno, ono ning utusan-utusan nabi-nabi diutus ning gone alam donya, ono kitabe pangeran sampai diturunno ning gone apa? Alam bumi, itu semuanya untuk menyaksikan kebenaran la ilaha illallah. Nggih, mulane wis pokoke sampean kudu mantep ono kalimat-kalimat enteng kuwi cara ning gone ngersane Allah iku banget abote. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhil kalimatu utawi ikilah kalimat
bil lisani kelawan lisan iku taksimu jaga utawa ngreksa apa hadil kalimat raqabatahu ing ndate wong utawa awake wong wa malahu lan bondone wong madamat ing dalem selagine langgeng lahu kedhe wong apa raqabatun apa awak wa malu lan bondo wa dzalika utai mengkono-mengkono taksimu raqabatahu wa malahu madamat lahu raqabatun wa malun fit dunya iku ing dalem donya. Dadi kalimat la ilaha illallah sing diucapno nganggo lisan tok tapi ora sampai tekan apa ati itu bisa menjaga diri kita, bisa menjaga harta kita, tapi ning gone donya tok. Sok ben ning gone akhirat kalimat itu tidak bisa apa menjaga. Karena pas ngucapno nganggo lisan tok, atine ora melu krentek, atine ora yakin nggih. Walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono taksimu raqabatahu wa malahu wa dzalika fid dunya qala ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatilan nas umirtu den perintahno sapa ingsun an uqatila ing arep yen to merangi sapa ingsun annas ing menungso hatta yaqulu sehingga ngucap sapa annas la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah fa idza qalu mongko padha ing dalem nalikane ngucap kono sapa annas ha ing la ilaha illallah faqad asamu mongko teman-teman ngreksa sapa annas minni saking ingsun dimaahum ing pira-pira getahe annas wa amwalahum lan pira-pira bondone annas. Ja'ala dadekake sinten Kanjeng Nabi athara dalika ing labete mengkono-mengkono ucapan la ilaha illallah fidami ing dalam geteh wal mali lan bondo. Intine Kanjeng Nabi ngene lho. Kanjeng Nabi tek perintahno kalian Allah Subhanahu wa taala kon merangi wong-wong sing ning kono durung ngucap la ilaha illallah sampai gelem ngucap la ilaha illallah. Ketika orang-orang itu sudah mengucapkan la ilaha illallah, maka pada hakikatnya mereka itu menjaga darahnya. Menjaga darahnya dalam artian wonge ora kena dipateni. Juga menjaga hartanya dalam artian bondone ora oleh sampean cukup. Yang pertama kaitannya karo perintah tentang peperangan. Sampeyan aja salah paham tentang peperangan zamannya Kanjeng Nabi kemudian kita mengatakan bahwa Islam itu adalah agama pedang, senengane bacokan boten nggih. Kita itu harus belajar sejarah itu secara utuh. Kan ngerti nggih. Satu contoh di antaranya zaman jahiliyah. Ini perbandingan jumlah dulu ya. Zaman jahiliyah 1 tahun itu peperangan 100 kali itu mungkin. 1 tahun. Enggak usah 2 tahun, enggak usah 3 tahun. 1 tahun peperangan itu 100 kali itu sangat mungkin dan itu berulang kali terjadi. Erane Rasulullah, ya erane Rasulullah itu peperangan pada saat Kanjeng Nabi masih hidup dalam catatan sejarah itu cuma 77 kali. Kanjeng Nabi diangkat menjadi nabi usia 40 tahun, kapundhut 63 tahun, berkisar 23 tahun. Ya, berkisar 23 tahun. Itu dalam catatan sejarah itu Kanjeng Nabi dan para sahabat melakukan peperangan itu selama 77 kali. Belum sampai 80 apalagi 100. Dari 77 peperangan itu yang diikuti oleh Rasulullah itu 27. Oke, jadi yang 50 Kanjeng Nabi mboten derek, hanya mengutus para sahabat untuk melakukan peperangan. Dan dalam catatan sejarah pula, di mana ketika Kanjeng Nabi melakukan peperangan itu tidak ada satu orang kafir yang terbunuh lewat tangannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ini dari sisi jumlah, sehingga tidak mungkin pernyataan orang yang mengatakan Islam itu adalah agama pedang itu dibenarkan, karena dari sisi jumlah ternyata sangat jauh. Wong setahun ning gone zaman jahiliyah perang kok sampai 100 kali. Ya ku kira-kira wong urip ora iso tenang ya. Wong sing Ukraina karo Rusia tukaran kene melu komentar ya. Jadi itu dari sisi jumlah ya, dari sisi jumlah. Kemudian dari sisi aturan. Kanjeng Nabi itu ketika masih di Mekah, eling-eling. Ketika masih di Mekah Nabi mulai usia 40 tahun
diangkat jadi nabi sampai 53 tahun itu di Mekah. 13 tahun. Itu Kanjeng Nabi tidak diperkenankan oleh Allah untuk melakukan peperangan. Kita nggak bisa membayangkan ya, Kanjeng Nabi disakiti, sahabat disakiti, tapi pangeran tetap perintah ning gone Kanjeng Nabi sabar, sabar, ngono wae nggih, sabar. Selama 13 tahun, ngempet kok sak suwe ini. Kemudian ada aturan yang selanjutnya, wong Islam oleh perang kalau memang ada serangan dari mereka. Ini orang serangan dari mereka nggak boleh perang. Jadi orang kok sak gedai. Di antaranya lagi aturan ketika melakukan peperangan, ketika melakukan apa? Peperangan, maka harus menghindari orang-orang tertentu. Semisal di antaranya dalam aturan Islam itu ya. Karena ini adalah sebuah wasiat yang nate disampaikan oleh Rasulullah kepada panglima perang. Jadi panglima perang zamannya Kanjeng Nabi itu kalau mau berangkat wasiat Kanjeng Nabi. Ada aturan-aturan khusus. Di antaranya adalah kalau ada orang yang sudah beribadah ning gone tempat ibadahnya enggak usah sampean ganggu. Semisal ono pendeta kok ternyata ibadah ning gone apa? Gerejane, yo jarno mawon. Enggak boleh diperangi, apalagi dibom. Nggih. Katanya bom bunuh diri terus mlebu swarga. Ya ora kowe, tambah lara kabeh. Jadi kalau ada pendeta, ada orang kok sudah beribadah ning gone apa? Tempat ibadahnya, enggak usah diganggu. Meskipun tempat ibadah itu dalam tanda kutip di wilayah peperangan. Dan itu sahabat melakukan. Karena sebagaimana itu adalah wasiatnya Rasulullah SAW. Kalau nanti ketemu wong wedok, entah itu sudah dewasa ataupun tidak, jangan dibunuh. Di antaranya lagi aturan dalam Islam, nek ketemu bocah cilik ya jadi pateni. Nek ono wong tuwek-tuwek nemen, cara perang ora kuat, perang ya jadi pateni. Dan itu harus dihindari ya. Oleh panglima perang zamannya Kanjeng Nabi, itu semuanya harus dihindari. Di antaranya lagi, nek ono kewan ya ora usah sampean pateni. Kecuali kewan itu digunakan sebagai peralatan peperangan. Semisal ono jaran kok ditumpaki musuh, sampean pateni gak apa-apa. Sampean goro. Tapi selama kewan kuwi kok tidak digunakan untuk peperangan, maka jangan dibunuh. Di antaranya lagi kalau perang jangan merusak pohon-pohonan. Dadi ono wit kurma, ya jarno wae ora usah sampean obong dan seterusnya. Jadi masih banyak aturan-aturan yang berkaitan dengan peperangan zamannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lah, kelemahan kita adalah mempelajari sejarah Kanjeng Nabi separuh-separuh tok. Kanjeng Nabi tahu perang. Tapi gak pernah aturan Kanjeng Nabi dikon sabar selama 13 tahun diganggu oleh orang kafir disampaikan. Kanjeng Nabi diperbolehkan perang itu kan pada saat sudah di Madinah. Padahal Kanjeng Nabi urip ning gone Madinah kuwi 10 tahun tok. Kanjeng Nabi ning gone Mekah dadi nabi selama 13 tahun. Kira-kira sabar ngempet karo perange iku suwe ndi? Luwih sabar. Tapi yang sabarnya nggak pernah diceritakan. Perang itu cerita apa? Nek cerita ora tau lengkap sisan. Ora tau lengkap sisan. Ya repot. Akhirnya ada orang-orang yang menuduh bahwa Islam itu adalah agama pedang. Di antaranya lagi ya, karena masih banyak hal-hal yang di situ berkaitan dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi ngene ya. Saking pentingnya kalimat la ilaha illallah, kita itu jadi terhormat. Karena gini, dengan kita mengucapkan la ilaha illallah berarti kita divonis orang yang beragama Islam. Sayyidina Umar itu nate ngendikano, nggih, nek boten lepat Sayyidina Umar, innallaha azzana, innallaha qad rafa'ana bil Islam wa bi Muhammadin. Pangeran kuwi wis ngangkat derajate kita kabeh ikut dengan kehadiran Nabi Muhammad, yang kedua dengan apa? Islam. Mulai Sayyidina Umar pada saat beliau menjadi Amirul Mukminin, itu ada sebagian mungkin menterine nggih ngomong dengan Sayyidina Umar jenengan itu kedah gadahi ageman, gadahi baju sing apik. Umpama ana tamu kenegaraan kok teko mriki jenengan panggihi gen ketok sampeyan iku mulya. Tapi jawab Sayyidina Umar piye? Aku ora bakal genti kemuliaanku dengan Islam dengan kemuliaan dengan selain apa? Islam. Karena kita sudah dimuliakan dengan Islam. Buat apa mencari kemuliaan dari selain apa? Islam. Itu barokah la ilaha illallah. Sangka hadis ini pula kita itu tidak boleh dibunuh. Orang Islam nggak boleh dibunuh.
hartanya terhormat meskipun 2.000 rupiah, meskipun 1.000 rupiah dan seterusnya. Harga diri kita juga terhormat. Iku barokah la ilaha illallah. Lah ya umpama sampean orang ngucapno la ilaha illallah, iku cara tek pateni halalan thayyiban. Betul haram. Nggih. Umpama ora ngucap la ilaha illallah. Umpama sampean orang ngucap la ilaha illallah, nggih, ora mlebu Islam, ana wong nyolong duwite sampean ning omah, iku betul haram. Mulai sampai nek pengen rizki halal atau ibad, mau romai Cina, Cinane Kristen sampai jupuk duite, halal atau ibad itu. Mungkin cara aturan negara ya haram tenan gitu ya. Tapi dalam aturan Islam betul haram, halalan thayyibah. Di antaranya lagi harga diri kita bisa terhormat, itu juga barokah la ilaha illallah. Okay. Sampai nek pengen ngenyek wong liya, wong kafir, monggo mawon. Tapi dengan syarat, ya. Tapi dengan syarat. Dengan syarat orang kafir tersebut tidak menginjak-injak Islam. Nek sampean ngenyek wong kafir, semisal ono wong Kristen, kafir neraka. Ternyata kono akhirnya ngenyek Islam, aja sampean lakoni. Ya. Tapi nek sekiranya sampean nyek kono kok ora iso balas, betul napa-napa? Kenapa? Karena harga diri mereka enggak ada nilainya. Itu juga barokah mereka tidak mengucapkan apa? La ilaha illallah. Lah harga diri kita terhormat, harta kita terhormat, bahkan diri kita juga terhormat. Itu barokah ngucapno la ilaha illallah. Sampean belum mempertahankan duitnya sampeyan, gen ora tek colong wong liya dan berdampak sampean dipateni, akhirnya mati-mati syahid. Itu juga barokah la ilaha illallah. Misal contoh, okay, sampean moro ning masjid Jumatan sepisan wae, ternyata niku sadar sampean tegawa koncone. Nggih. Akhirnya sampean gelut, bareng gelut ternyata sampean mati, iku mati syahid. Iku ya barokah la ilaha illallah. Lah umpama sampeyan ya orang ngucapno la ilaha illallah, mempertahankan uang, akhirnya sampean meninggal, aja arep-arep mati syahid. Jadi ini dari sekian keterangan yang berkaitan dengan la ilaha illallah. Jadi nek cara Kanjeng Nabi itu fa idza qaluha faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Secara aturan dunia kayak ngono. Cuma dalam urusan hisab wa hisabhum 'alallahi ta'ala. Dalam urusan hisab ku antarané wong karo sapa? Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan ora usah melu-melu. Nggih. Lah wong tek hisab ku macam-macam, nggih. Nek ning gone hadis sing jelas wong tek hisab iku langsung antara wong karo pangeran. Laisa bainahu wa bainallah turjuman. Tidak ada penerjemah di antara Allah karo wong. Langsung pangeran. Dah sampai nek pengen arep-arep yo arep-arep syafaate Kanjeng Nabi piye carane gak tek hisab. Oke. Karena ada orang-orang yang di situ memang jatah gak tek hisab. Koyo Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman itu gak usah hisab. Meskipun duitnya akeh. Soalnya duitnya Sayyidina Utsman mesti barokah ngono lho. Barokah kanggo Islam. Dadi ora usah hisab. Tapi ono wong kuwi pancen jatahe hisab. Tapi Kanjeng Nabi nggadahi hak mensyafaati ono wong sing ning kono mestine hisab, tapi pada akhirnya boten hisab. Karena Kanjeng Nabi nggadahi mukjizat pirang-pirang. Sing paling gede yo gadahi syafaat pirang-pirang ya. Lah paling gede syafaatul uzma. Syafaat di mana orang ning gone orang-orang mahsyar kemudian akhirnya untuk keputusan ning gone neraka utawa ning gone apa? Swarga. Lah Kanjeng Nabi niku nggih gadahi syafaat ana wong sing mestine tek hisab. Tapi pada akhirnya gak tek hisab barokah Kanjeng Nabi. Engko ya ono meneh. Syafaat sing ning kono fungsine wong kuwi manggon ning gone neraka sedhelok. Cara gampangane mestine nggih, mestine ning kono 100 tahun, tapi barokah syafaate Kanjeng Nabi hanya 1 tahun. Ya tek ringano ning gone apa? Neraka. Nggih. Lah sing perlu sampean arep-arep ya syafaat sing koyo tek ringano ning gone neraka, gen akhire ora apa? Tek hisab. Nek syafaatul uzma kuwi wong mukmin mesti entuk. Aja kok wong mukmin, wong kafir wae entuk. Mulane pada hari kiamat nanti ning gone orang-orang mahsyar Kanjeng Nabi ku tek sanjung-sanjung wong sak alam dunya. Bahkan bukan hanya orang mukmin tapi juga orang kafir. Kenapa? Karena orang kafir juga mendapatkan manfaat dari syafaatnya Kanjeng Nabi Muhammad rupane syafaatul
uzma. Karena syafaatul uzma itu fungsinya adalah supaya orang itu punya kepastian posisi ini ning gone swarga utawa posisi ini ning gone apa? Neraka. Soale wong ning gone ora-ora kabeh. Ning gone ora-ora kabeh iku durung ana keputusan iki aku manggon ning gone swarga utawa manggon ning gone apa? Neraka. Padahal ning gone ora-ora maksa, wong kuwi macem-macem. Nek ning gone hadis disebutno ana wong kuwi ora panesen blas. Ya ono. Dadi ning gone ora-ora maksa nyantai wae ya. Mungkin dia mau ngopi wae ya. Ana meneh wong kuwi tek siksa kanggo keringete dhewe. Dadi keringete piyambak. Ana sing tekan weteng, ana sing tekan dodo, ana sing sampe ngeremno wonge. Dadi sing kanan iku tek siksa, sing kiwane ora tek siksa ya ono. Nggih. Iku ning gone ora-ora maksa. Sehingga orang yang pada saat ning gone ora-ora maksa semuanya itu berkeinginan ana keputusan saka pangeran, aku iki ning gone swarga utawa ning gone apa? Neraka. Dan ada keputusan dari Allah Subhanahu wa taala itu kalau memang ono syafaatul uzma. Oke, mulanya Kanjeng Nabi itu disanjung-sanjung, dipuji-puji orang-orang terdahulu dan orang-orang yang akhir. Bahkan yang memuji Rasulullah itu bukan hanya orang mukmin tapi juga apa? Orang kafir. Lah mulane pesene Kanjeng Nabi golek sing ringan-ringan wae, mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Nggih wong sing ning kono ngucapno la ilaha illallah pada akhir kehidupannya ya berarti dakhalal jannah. Ora kok koyokan film Barbie kaya wong ora kena-kena ngomongnya ya. Ngucapno la ilaha illallah kok apa? Mlebu swarga boten nggih. Dadi mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Tapi swarga iku gelem tek leboni kaya wong kita-kita nek wis tek lebone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ku nate ngendikano ana awwalu man dakhalal jannah. Aku iku wong sing pertama kali mlebu swarga. Lah mulane bayanganku menawa nggih. Kanjeng Nabi wis mlebu swarga, gara-gara umate kok nelongso kabeh metu meneh menawa niliki umate. Kok ana sing mlebu neraka, cangkeng mlebu apa? Swarga no. Tapi yang jelas Kanjeng Nabi ngendika ana awwalu man dakhalal jannah, aku kuwi wong sing pertama kali mlebu swarga. Soale swarga kuwi pintune gelem buka nek sing pertama kali mlebu iku Kanjeng Nabi. Nek sadurunge Kanjeng Nabi mlebu, pintu surga kuwi ora gelem kebuka. Nggih. Nek Kanjeng Nabi wis mlebu, pintu surga kuwi kebuka. Lah kebukae pintu swarga macam-macam. Tergantung sampean keahliannya apa. Ono nek keahliane ning kono poso ya pintu aroyan sing buka. Kowe sampean sregep sedekah ning gone swarga kono babus sedekah. Nggih, babus sedekah, pintu tentang sedekah iku buka dhewe. Nek ono wong di antara keterangane Abu Yasin Muhammad, nek ono wong kok sregep salat duha, sregepe pol-polan sampai males kerja. Nggih, nggih. Wong kok sregep salat duha, iku kono pintu babud duha. Nggih. Pintu yang khusus sing ngleboni ku wong-wong sing sregep apa? Salat duha. Lah, pintu surga kuwi kadang buka kabeh siji di antarane kanggo wong kaya Abu Bakar. Jadi Abu Bakar ketika mau masuk surga, itu semuanya pintu surga buka kabeh. Minangka takriman wa ta'dziman li Abu Bakar, ngurmati Abu Bakar. Jadi surga takut orang Abu Bakar. Kita tidak berbicara Rasulullah. Kalau Rasulullah jelas, Abu Bakar saja itu surga hormat. Lah, koyo sampean-sampean iku nek pengin pintu surga kok buka kabeh, sregepen maca alhamdulillah. Sampai untuk musibah alhamdulillah. Yakin lho, engko pintu surga buka kabeh. Tapi sapa sing kuat ya. Lah ketika wong wis mlebu swarga, pintu surga wis ning posisi ning swarga kabeh, pintu surga buka. Jadi ketika idza dakhala alul jannah fil jannah ya futihat abwaabul jannah ya. Jadi ketika posisi kita semua penduduk surga kok wis mlebu ning swarga, pintu surga gak nutup. Tetap terbuka terus. Sebagai simbol apa? Sebagai simbol bahwa surga itu adalah rumah kenyamanan. Beda nek neraka. Keterangane para ulama, nek penduduk neraka kok wis mlebu ning neraka kabeh, pintu neraka nutup. Okay. Sebagai simbol bahwa neraka itu adalah tempat ketidaknyamanan.
Omah kuwi nek pancen nyaman, teh buka 24 jam ya ora ono wong sing nyolong. Karena terus nyaman. Tapi pintu tutup terus walah. Iku ketara omah ra patek nyaman ya. Soale wong sing ndene biasane kuwatir kono kucing mlebu, bondo tikus mlebu apa. Gara-gara apa ora nyaman. Lah surga iku simbol omah kenyamanan. Mulane ketika ahlul jannah wis mlebu ning gene swarga, pintu kebuka terus. Ora nutup. Nggih, tapi nek neraka benten. Penduduk neraka kok wis mlebu kabeh, pintu nutup. Dadi ora ono sing iso metu wis ora ono. Lah nek sampean kok mlebu neraka iku mampir. Nggih, mampir mawon ya. Jenenge wong mampir mesti sedih lho nggih. Wis muga-muga aja suwe-suwe wae nggih. Wa amal akhiratu fala tanfa'u fi al-aqwal wala. Maula salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwalil muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasid